Pantai Dato bareng kawan-kawan nih lagi mancing. Ini ada Ali lagi pancingnya. Terus ini Wawan. Gimana itu gimana? Coli. Halo. Tuh orangnya tuh kalem. Halo. Terlalu baik jadi ditinggal pacarnya tuh. Aduh, Cariin dong, cariin. hai. Cariin dong. Bisa gitu. Cenang. Tuh yang di sana ada Ipul. Bang Ipul gimana bang? Enak pantatnya bang. Bang Ipul. Tuh lihat kamera dulu bang. Aye. Nah nih gua nih. Hai semua. Pantai Dato tuh kayak gini. Airnya jernih banget tuh, lihat. Tuh kan, jernih kan. Tuh rame banget di sana.